Naisabik ah caan ṭha, caan sunglawi in hmangter lehtu kan Pathian hmin thangṭhat in ko seh. Amen. Tuizan Sani Thuthang ṭha a rak ngaitu nan zate hnenah Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen. Le lungawi a um zet ih hruaitu dangdang in hnaṭuanpi pawl in lungawi thu an sim rero ko nain, tuizan ah hmaisabik ah lungawi thu sim ka duh ih, a pakhatnak ah kan biakmi kan Pathian hnenah tulaifang ah leilung tlunpi ah COVID-19 natnak ruangah zumtu a mi le fa pawl biakinn ah mah le biakinn cio ah khawm thei lo hman khal sehla, tuizan caan ah Zonuam khua le tlang ah hi Presbyterian biakinnpi ah khawm zan, ni thum zan seh, Zarhte zan, Zarhpi zing, Zarhpi zan, zarhtinte khawmnak in hmangtertu hi kan Pathian a si. Kan Pathian hnenah lungawi thu ka sim duh si. A pahnihnak ah hi Presbyterian kan unau zumtu kawhhran nu le pa, u le nau pawl hnenah lungawi thu ka sim ih, cu lawng man si loin khawm tinte hi live in seh, computer in seh, biakinn meisa lam, biakinn hnaṭuantu pawl fel le rinum zetin caan in hmangpi ṭheumi par khalah lungawi thu ka sim duh ih, cun hiti Pathian Thuthang ṭha simnak caan kan hman tinte hnaṭuanpi rual le pi pawl biakinn ah panin Pathian thu ra ngaikhawm ih caan kan pek awk thei ringringmi par khalah rualpi hnaṭuanpi pawl hnen khalah lungawi thu ka sim duh si. Le tuizan caan ah kan zate Pathian thu thawi thazaang la tlang ding ih Baibal bung cang ka hrilmi cu Saam number 128nak si. Saam number 128nak hi ka duh zetmi Baibal bung cang si ih le kan siar tlang ding. Bawipa a ṭihzahtu pawl le a thupekmi vek ih a nungtu cu mi lungawi an si. Na ṭuanman theitlai khopkham min na ei ngah ding. Mi lungawi le mi neinung na si ding. Na inn sungah na nupi cu a rah zetmi sabit hri vek a si ding. Na cabuai kimvel ih na fapa tla olive kung note vek an si ding. A si, Bawipa ih thu a ngaitu cu cubangtuk ih thluasuahnak cotu a si ding. A si, Bawipa ih thu a ngaitu cu cubangtuk ih thluasuahnak cotu a si ding. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hnenah Pathian in thluasuahnak in pek hram seh. Amen. Le tuizan ah thupi kan tar ve ding ih, kan thupi tarmi le kan siarmi hi a danglam deuh tla a si men ding nain kan thei tawkin run sim kan zuam ding ih, Thuhmaihruai ah van sim bet ka duhmi cu ziang si ti le, Khristian zumtu asilole dungthluntu Khristian a rak thawknak hi zumnak in si. Khristian a thawknak, a thawhkehnak, a thawknak hi zumnak in a si ih, a cemnetnak khal zumnak thotho a si. A cemnetnak ih kan Khristian nun zoh rero la zumnak thotho a si. Cuih zumnak cu a thupi zet ih, cuih zumnak kan neih ih ruangah, Pathian kan zum ih ruangah kumkhua nunnak kan co ih, kumkhua nunnak Bawipa in pek ih, cuih kan zummi a Thuthang ṭha kan siarmi in nitin kan nun ah lungawinak, hlawknak, fimnak, a Thuthang ṭha kan siar kan relmi in pek. siarmi vekin a nunpitu, a thlunpitu pawl hrangah cun thluasuahnak an hmu a si. Tuihzan caan ah a netabik ka timi, ka relmi, cuih a thupekmi, a thu kan siar reromi, kan zummi pa ih thu kan siar reromi, a thluntu, a nunpitu cu mi thluasuak a si, mi lungawi a si. A thupek thlun cu thluasuah donnak a si, lungawinak conak a si timi hi tuihzan caan ih thazaang lak tlang ding ka duhmi a si. Hi thu thawi pehpar aw in, tuih kan dungah Sia Sui in tuarnak phunli tiah in sim zo ih, tuihzan caan ih kan thupi khalah tuarnak phen nih lungawinak asilole thluasuah. Sihmanhsehlaw kei ka rel duhmi tuarnak kha danglam deuh in ka run rel duh ih, a pakhatnak ka rel duhmi cu kan Baibal sung ih ummi Joshua sung ih Rahab hlawhhlangnu ih, hlawhhlangnu le innsungsang nun kha malte ka van zoh ta ding. Hi hlawhhlangnu a hmin hi Rahab a si ih, Joshua le thlingthlatu pawl Jeriko khua an luh tikih rak kilkhawitu le rak zohṭhatu a rak si. Hi Rahab nunnak te kha malte van zoh duak ka duh ih, hi Rahab hi Jeriko mi a si, Israel miphun khal si lo ih, asinain Israel mi pawl thlalel ram an feh ih, tipi sen an kan ih, Pathian in mangbangza mi cak zetzet an kiang ih, an kiangkap ih siangpahrang cak zetzet pawl khal an neh vivo a si ti kha Rahab in a rak thei rero. Cutikah thlingthlatu pawl an ra ti hi Rahab in a rak theih le vete a inn sungah a luhter ih an him theinak dingah Rahab in a rak run a si. Hi Rahab in ziang ruangah a rak run, ziang ruangah a rak kilkhawi kan ti tikah a zumnak hi a rak nasa tuk. Zumnak cu theihnak in a ra ti. Hi Rahab ih theihnak cu ziang a si ti le Israel ih Pathian in a mi le a fa pawl thlalel ram ih tipi sen an kan dan mangbangza an par ih Pathian ih thil a tuahmi pawl kha Rahab in a rak hmuh tikah a ṭih. A hna ih a rak theihmi kha a mi le fa pawl a hnen ih an rat tikah kilkhawi lo in a um thei lo ih, cawm le zohṭha lo in a um thei lo. Ṭha tein ei in a pek. Jeriko ralkap pawl ih kai ngah lo dingin a kilkhawi ti kha a thuanthu ah kan hmuhmi si. Hi Rahab ih nun te hi kan zoh tikah amai nun ih a hmuhsuahmi ziang ruangah ha hi mi pawl a rak kilkhawinak, a rak zohnak ti le a zumnak thawngin, cuih a zummi cu a theihnak in a ra ih, cuih a theihmi cu phuang suak lo in a um thei lo. Hi Israel mi pawl ṭha te ih a rak zoh, a rak kilkhawi ruangah amah le a innsungsang zaten luatnak an hmu ti kha a thuanthu ah kan hmu ih, cu lawng hman si loin a zumnak thawngin amah le innsungsang kha cawisannak an co. Cuih cawisan an comi cu ziang a si ti le Israel phun hnam a si lomi kha Israel phun hnam ih siar cih an si. Rahab le innsungsang kha Israel miphun a si lomi, cu lawng hman si loin hlawhhlangmi si hman khal sehla, Pathian an ṭihzah ih Pathian ih thil tuahmi an hmuh tikah, an theih tikah, tuah lo thei lo, ti lo thei lo in an nun ih a rak um tikah, Jeriko ih siangpahrang le ralkap pawl in in that ding, hi ka kilkhawimi hi, ka rak zohmi hi in theih pang ahcun kei le ka innsungsang kan luat lo ding a si ti hi a nun in fiang tukin a thei ko nain, ralṭha takin nun thap in ka thi khal le poi lo. Hi Israel ih Pathian ih thil tuahmi a mak tuk aw. A nungmi Pathian taktak a si, a ti. Ih a nungmi Pathian taktak a si ti a thei ruangah Joshua le thlingthlatu pawl kha himdam tein a inn ah a zoh ih, a zoh lawng si lo in ṭha tein kai ngah lo dingin hmun dang ihsi a tanter. Israel pawl in Jeriko an rak nuai tikah Rahab le innsungsang luatnak an hmu ih, cuih luatnak lawng si loin hnamdang mi si hman khal sehla Israel miphun ah siarcih mi an si ti kha Rahab ih nunnak ah kan hmu thei. A pahnihnak ih zoh le ka duhmi cu ziang si ti le Mosi nun. Mosi ih nun. Mosi a thuanthu kan rel sau lo ding ih, Egypt ram ah siangpahrang fanu in a cawm ih, siangpahrang fapa dinhmun ah a ding kan ti ke. Sihmankhalsehla, hi Hebru bung 11, 24, 27 lam kan siar tikah, Mosi ih nunnak hi zoh rero tikah, siangpahrang fanu ih fapa ti kawh hnak cun, siangpahrang fa ti ih kawh hnak cun, Israel a mipi pawl hnen ih harsatnak tuar a hril sawn a si. Asilole, siangpahrang thinhengnak hman ṭih loin Israel mipi pawl thlalel ram ah hruai a duh sawn. Ka ruat rero ṭheu, Mosi nun hi Pathian hnenah nun thap in thla a cam, a mipi pawl an luat theinak dingah a caan caan ah khupbil in leilung ah bawkkhup in thla a cam a si. Nun thap rori in an siangpahrang thinhengnak khal ṭih hlah, in that pang, in that thei ti dinhmun ah a ding ringring, in kai thei ti dinhmun ah a ding ringring ko nain, siangpahrang innsungsang ah nun nuam zetin tlangleng thei, siangpahrang fapa ti kawh dinhmun comi si hman khal sehla, a mipi Israel mi pawl thawi thlaler ah harsat tuar tlang ding a hril sawn a si. Mosi hmuh a theih lomi Pathian cu hmu vekin a zum ih a kir duh hrimhrim lo. Amah ih nunhlun kan zoh tikah a nuam zetmi nun, nun khuasaknak lamah nuam zet si hman khal sehla, a mipi pawl thawi harsatnak amah ih hril sawnmi a feh tikah, dunglam ih a nomnak hmuahhmuah cutawkah um sehla maw, aw kir sal sehla maw, va nuam zet ve aw timi kir sal thei dinhmun ah ding hman khal sehla, Pathian a ṭihzah a rinsannak ruangah dunglam ah a kir duh hrimhrim lo. Hmailam ah ziangtluk harsatnak an tong, thlaler ah ziangvekin dinhmun an ding ti cu kan theih thluhmi a si. Asinain Egypt ram ah a kir sal ding a ti duh hrimhrim lo. Mosi nunnak. Tuizan cu tawite in kan rel ding ih, a netnak lam ka run ti mai ding ih, a netnak lamah a pakhatnak ah a nem zet, asilole a thlum zet, a thaw zet a um ih, a pahnihnak ah a kha zet, a hak zet a um. Cumi thawi pehpar aw in Job ih nun hi a netnak a kharnak ih tuah ka duhmi a si. Job ih nun hi kan zoh rero tikah harsatnak a tuar hlan thu kha Baibal ah tampi hmuh ding a um lo. Sihmanhsehlaw harsatnak a tuar hlanah, hniksaknak a tuar hlanah kan ti ke. Nupi le fale thawn ramsa tampi nei in milian dinhmun ah a ding. Pathian khal in soisel ding zianghman a thei lo. Vanlam pawl khal in soisel ding an thei lo. Leimi pawl khal in soisel ding an thei cuang lo. Cutluk in mifim le mifel, Pathian ṭihzahtu a si. A nun hi van zoh sehla, a thlum nasa ti aw, a thaw nasa, a nem nasa, a nuam nasa. Asinain hniksaknak a parih a rung thlen vete, cop le cil in a ramsa neihmi hmuahhmuah an thi thluh. A fale pawl a dotdot in an thi. A neihmi pawl hmuahhmuah an thi thluh. Cu lawng hman si lo, amai taksa tiang pharnat pasiava a nei. Job ih nunnak van ruat rero la. A hlanah cun nupi fale pawl thawn nun nuam zet in a um ko nain, hniksaknak a van ton le vete, a neihmi hmuahhmuah a cem thluh. Cu lawng hman si lo, amai hrinmi a fale tiang an thi thluh tikah minung dinhmun cun a ol lo nasa, a kha nasa hau ko a nun. Khatak a si. Asinain amai nunnak ah a kha zet nain, a rawl eimi a hak zet nain, dungah a kir duh ta ngei lo. Rawl nem ei sal a paih lo. Rawl thlum, rawl nem, rawl thaw ti kha a nunnak in hmaisa ih an rak nun kha va kir sal le va ti sal a ti ciamco. Tulai zumtu tampi kan zoh tikah Pathian kan zum ih kumkhua nunnak kan co zo kan ti ih hnangam em em in kan um ih kan duhduh in kan tlangleng bual bo ih a caan ah kan porh aw ciamco ih Pathian duh lo in, duh lo zawng in kan nung ciamco ṭheu. Rawl hak a kha deuhmi von tuar ding hi a duh in kan duh lo. A kha deuhmi kan ton le vete a nemmi rawl ei sal kan duh cingcing. Pastor in siseh, evangelist khal in siseh, kawhhran hruaitu, kawhhran upa khal in siseh, khawtlang hruaitu khal seh, ziangziang fellowship hruaitu in khal siseh, harsatnak ngaingai hi zo dingin a pah an paih lo. A thok ihsin a cem tiang sanpiuh ei rero kan duh men si. Sanpiuh ei rero men kan duh. Bawipa ih hrangah nunthap keng, ka ram hrangah nunthap keng, ka kawhhran hrangah nunthap in thlacam keng, kikar keng ti hnak cun a poi sawn, a poi lo ti, nemniah nite, rawl nemte ei rero hi kan paih zawng a rak si ṭheu. Anain Job ih nun thawn kan tahṭhim dik kei. Job cun harsatnak maksak titawk a tuar tiang hmanah dungah a kir duh lo, rawl hak a ei bukbo mai si. A tawng bukbo mai. A kiang le kap in hniksaknak phunphun, thlemnak, bansan mai aw, ti tiang khal ṭongkam um hman khal sehla, a ziang a poi lo. Pathian a ṭihzah dan, Pathian thupek vek ih a nun dan zia hi Job ih nunnak a lang nasa. Cuih Job ih nunnak cu rawl hak ziangtluk in kha hak khal sehla, a ei thei, a tuar thei ruangah Bawipa in thluasuahnak a pek sal a si. Bawipa ih thluasuah a pekmi cu a hlan hnakin a letlet in Bawipa in thluasuah a pek ti Job cabu sungah kan hmu thei. Tuan cun hi Rahab innsungsang khal siseh, anmah le theitawk in Pathian an hmuhsuahnak, an zumnak ah an nun thap rori in Bawipa ih minung pawl an si ti an thei ruangah ralṭhatnak an nunnak ah a um ih, kan thih khalle a poi lo, an ti. Bawipa hi an nunnak in fiang tein hi Rahab le innsungsang khal in an rak hmu fiang. Jeriko siangpahrang le ralkap a minung pawl khal in that khalle a poi lo timi an nunnak ah a um a si. Moses khal in nun nuam zetin a mi Israel pawl a hruai lo. Siangpahrang inn sungah nuam zetin um theimi si hman khal sehla, cuih nun nuam duhdohnak cun a mi Israel pawl thlarau ram ah harsa zetin hruai kha Moses a hril sawnmi a si. Nang le kei, keimah ihsin thawk ihsin Pathian hnaṭuan timi hi a olhlir ih ṭuan hi cu zo cio khal in kan duh thluhmi a si. Olhlir ih ṭuan in nitin te thluasuah dong butto vivo sehla kan duh cio thluhmi a si. Asinain Jesuh in ka dung i thlun duhtu cu amai duhnak tanta sehla ka cross phur in a ti. Mai duhnak tanta ih a cross phur. Rawl hak kan ei thei a ṭul nasa a si. Cuih rawl hak timi hi a hak nawn si ding. A kha maw, a thur maw, a nuam lo zet ding. Sihmanhkhalsehla, cuih phen ih a ummi kha zumtu nang le kei in kan ruahsan dingmi si. Cuih kan ruahsanmi cu ziang si ti le, tuarnak phen ih a ummi thluasuah, tuarnak phen ih a ummi lungawinak. Rahab le innsungsang khal in nunthap ih an tuarnak, nunthap in an zummi Jesuh Khrih Pathian ruangah a innsungsang luatnak an hmu ih, Moses khal in amai duhnak cu Israel, Egypt siangpahrang inn ih nuam nuam zet ih um ding cu a duh sawnmi a si ko ding nain, sihmanhkhalsehla a hril sawnmi cu har tuar dingah Pathian mi hrilmi pawl, a fale pawl thlaler ah hruai kha a hril sawn. A hril sawn ruangah Moses amah cun Kanaan ram luhpi thei lo hman khal sehla, harsatnak a hril sawn ruangah a mi le fa pawl in luatnak an hmu a si, lungawinak an hmu a si, thluasuah an co a si. Tuihzan ah zumtu nang le kei Pathian kan zum kan timi hi kan zumnak, kan Khristian a thawknak hi zumnak ih thawkmi si. Cuih zumnak ih a thawkmi cu a netnak tiang khalah zumnak thotho a si. Cuih zumnak cun kumkhua nunnak in pe ih Pathian in in coter ih cuih in cotermi cu nitin kan nunnak, kan Khristian nun ah a hnaṭuantu dingah Bawipa in duh si. Ralṭhat a ṭul ah ralṭha in Bawipa ih hrangah a Thuthang ṭha phuang in maw, hruainak, hruai awknak a ṭulnak khalah a phunphun Pathian ih ṭuan ding ih in fialnak ah lungawi aipuang tein ziangtivekin har khal seh ṭuan ding kan si. Kan daithlan pang a si ahcun maw, hi tuarnak kan tuar paih lo ahcun lungawinak um lo, thluasuah um lo. Tuihsun ni ah nang le kei khal hla kan ngai rero vekin, tuihsun ni nang le kei biakinnpi tla kan neih thei hi, Pathian Thuthang ṭha tla kan ngai thei hi, hahdam em em ih kan um thei hi, a pakhatnak ah Pathian ruangah a si. A pahnihnak ah hlanlai rak zumtu pawl ih an huaisennak, an ralṭhatnak, an tuarngamnak, an nunthap rori in thih le thih, nun le nun tiin Pathian ram hrang ih ke an kar ruangah ho khawm. Tuihsun ni ah nang le kei khal Pathian duhdawtnak zo kan to hi. a sunglawi em. Pathian hmin thangṭhat in ko seh. Amen. Tuarnak phen ih ummi thluasuah hi nang le kei Bawipa ih hna kan ṭuannak ah ziangtivek tuarnak ha kan neih? Tuarnak a um lo cun lungawinak a um lo. Tuarnak a um lo cun lungawinak a um lo maw khaw? Curuangah tuarnak a um lo ah lungawinak a um. Bawipa ih hna kan ṭuannak ah tuar kan paih lo, a hnaṭuan kan paih lo, kawhhran hnatlang tivek ah zeiruang ding kan man lo, mai hna le kan ṭuan thotho tivek kha a ram hrangah mai duhnak tanta in a cross kan phur paih lo e. Mi in an nun rori thap in a Bawipa ih hrangah hna an ṭuan. An zumnak hngetkhoh tuk aw. Nang le kei kan zumnak cu a va der dai lo mah e. Zumtu pacang ṭha kan si ding hi a ṭul nasa. Job khal in ziangvek harsatnak tong hman khal sehla, dung a kir lo ko, dung a tolh sal lo. Hngetkhoh tak ih a din ruangah Bawipa in a letlet in Bawipa in thluasuah a si. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in pe hram seh. Amen.